Hayi, ukho amanzi, hayi, namhlanje uthini masiyazini into sibe lapha ikwi-high rank okanye inamandla kakhulu, amen. Amen. Uba ungayideleli no wena ukhonze yakudelela uThixo. Amen. Into ongayidelela uba hayi le ngoma ndithi uba ndiyayiloza yakudelela abantu. UThixo. Into ongawudela umthandazo uthandaza kuThixo yaba udeleli wena udela abantu. UThixo. Ngoba apha wamamkela waphila phi ngaphakathi Phakathi phezulu. Wena ayikho le nto yenzayo. That means wena uthi uThixo ayikho le nto Ayenzayo. Amen. Amen. Okanye uvowethe yena akayifuni i-makeup, akafuni amacici neebhinga nantoni, because abantu i-feel like bacinga ukuthi ixesha abadale ngayo li-wrong, so bayazembezela uba bebahle njengoba ucinga uba akayenzileyo i-wrong, amen. Amen. Phakathi xa ndiphendula yam bakhona abantu ebhayibhileni abebefaka ibhenqa nenecklace, uThixo bengenangxaki loo nto leyo. Xa into engxaki nayo iyabazithathe laa nto eziya baxhomekeke kuzo, banqule zo bazobasesithi babini bade bantu bazidibanise igolide, bazibethe, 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 bazitole legolide, banqule, amen. Amen. So umzamo u-wrong only nangoku ezothi yho andinawuphuma ndingakayifaki i-makeup. Amen. Axole uba letha enkonzweni because akayifaki iwotshi, axole uba letha enkonzweni because akalifaki icici, ngoku seyinqula laa nto leyo. Amen. Ndifuna ukuze enkonzweni qha xa ndijongayo andiyiboni iwotshi, andiyiboni ring, andiyiboni icici, andiyiboni i-makeup, andiyiboni rouge, that's why ndingazange. Loo mntu lowo sefile, ayisengomzana lowo, ukhonza ntoni? Into zehlabathi. Zehlabathi. That's why ke uphele kwakho icebo mandithi mna ndinguPawulos. Amacici anto methe akavumeleka kwavumeleki enkonzweni. Ngesonxa laa nto Pawulos. Amen. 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 So masiyazi uba into yokusindisa kwethu kwixabiso etheni eliphezulu. Amen. Amen. Masiphakame sikhuphele umnikelo wesithandazane egameni likaYesu Kristu. Hallelujah. Amen. Umnikelo wakho ngesandla uzothandaza egameni likaYesu Kristu. Hallelujah. Amen. Onjengawe Jesu wami, njengawe Jesu wami, Akekho njengawe Jesu wami, Akekho njengawe Jesu wami, akekho. Onjengawe Jesu wami, Akekho njengawe.